Mae'r ddrama ffoi yn archwilio beth sy'n digwydd rhywun os maen nhw'n gadael i erchyllderau'r byd i trechu nhw mewn ffordd fel bod nhw'n methu byw i bywyd eu hunain dim mwy. Mae'n profiad newydd i fi fel awdur i weld yng ngwaith yn cael ei berfformio, ond fi'n edrych mlaen i weld pa fath adborth gael. A beth yw'n neis weithio fel ydy'r seibio? Dewch draw i'r galeri am 6 o'r gloch, os fawr i.